Hi, people. Happy Sunday. Just a quick one, guys. Happy, happy, happy Sunday. How you all doing? Una good afternoon. Just a quick one, guys. Just a quick one. Okay. Ah, ah, wetin dey happen? Hey, whoa. They don born, born. Okay, my people, I just want to quick pass a very, very short message. I bin no wan comment because I just dey come back for church. You know, I no want me I come still come back for church. I come still dey, you know, dey do all those talk wey be say e no make sense. Madam Analyzer, take am easy. Take am easy. Take am easy. Madam Analyzer, take am easy. Okay? Take it easy o. Take it easy. Abeg. Because the way you dey do now, the way you dey look for trouble now, the way you dey look for trouble now. See, I close my eye. I dey look you. The reason why I no wan talk now, e say me na person wey be say if you don first talk for my favour, I go use am take cover the bad wey you do. I close one eye like this now. I don count number one for your hand. Abeg, no let am reach number two or number three. No let am reach number two or number three. I bin no wan even come out to dey do live video. I say me I just do short video. No dey cause problem. Where problem no dey, eh? No dey like to dey put am. E no good. Where problem no dey, no dey put am, no dey put am. You know yourself. You know say na you I dey talk to. Abeg. Abeg o. I kneel down beg you. Where problem no dey, no dey put am o. No dey put am at all, because this problem, they say, trouble dey sleep. Nyanga go dey wake am up. Why see me? Why see me? Why nobody tell am say make she come fight? No dey drag problem. Where problem no dey, no dey put am. Okay? Problem dey sleep, nyanga go wake am. Hello, my sweetheart. Happy Sunday. How that side? How is everything, my sweetheart? Debbie, how you doing, my darling? Eh? Trouble dey sleep, nyanga go dey wake am. I don't know why I like trouble. At the end, now go dey analyze issue. At the end, say 11,000, say 10,000. How much? Sometimes you just see like this. You see throway eye. You see throway eye. So my people, this matter wey I wan just quick talk now, abeg, I no wan stay long for this video because me, I no get those yeye people time. Some of them wey marry oyibo, if you look the environment wey they dey stay, e dirty anyhow. Na your environment wey be say you take dey do live video go even determine the kind of home where you dey stay. If e dey clean, if e dirty. If e clean, if e dirty, even the ones wey we see marry black, wey see the soap sef go, you know, go even better pass una wey claim say I marry oyibo. All man see you wagbe, eh? No be person put poverty stress for una body. The time wey be say una take settle, like, open una eye well well, you know, carry the better men or carry one man among all the men. Una say no. Una carry money finish, oyibo give una money, una carry money go give blackie. At the end, that black man no go marry una. That black man no go marry una. Go see many girls, many Edo girls wey oyibo give money. Go see their life today. They all dey camp for Germany. All of them dey camp for Germany. Na government come dey feed them. Una think say oyibo no be human being. Karma come dey knock una door. The god of oyibo come dey worry una one by one. All of una wey use oyibo take do karashaka, karishaka, go see una life today. Many of una marry black and the black man dey beat una day by day. The black man dey give una slap, ooh, wa, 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 kpo, kpo, kpo. Many of una wey still marry the black man, the black man dey give una stress. Una come old pass una age. Una come old pass una age. Una go dey 40, e go be like say una dey 45, 50 years. Because of stress. I wan do this, I wan do that, I wan do that, I wan do that. Una carry all the, before, if you comot for Africa, come oyibo land, na oyibo land, na im stress take less. No, people wey even dey Africa go be better pass una, wey claim say una dey oyibo land. Una marry black, suffer wan kpai una. Una marry oyibo at the end. Me no dey see the benefit of the oyibo man wey una marry. Kitchen go dirty, bedroom go dirty, everywhere go dirty. Who cause am for una body? Madam Analyzer. Take your time o. Mind your business o. Mind your business o. Just leave Ukenebo alone. Make una mind una business. Go join una gang for there. However, sabi sabi. Go see many girls wey be say they even get opportunity. For oyibo go count 20,000 euro or 20,000 pounds give you. You no know say money dey that place? Where oyibo man sit take go give you 20,000 or 30 or 50? There are many more wey dey there. Una no go get patience. La la, una go run carry the money. Una go feel say na the oyibo man una dey punish. Meanwhile, after 5 years, 10 years, una come dey reap wetin una sow for where the oyibo man dey. Una carry the money go give that black man. No even love una. If you just open the black man heart now, no single love, no shekere love. The black man go carry money. He go say, "Don't worry, my darling. You know I love you so much. I wan carry this money. I wan go Nigeria. I wan go invest. I wan go do this. I wan go do that." You wey be mumu by away me. You really give am money. Give am money. Oh, the black man go Nigeria. Do, you know, use the money to do you documents. The black man go put him name. Doku. The black man go put him name. Na so one story wey come out, is it 2, 3 years ago? A black woman, Benin girl, Benin woman wey come mumu today, wey come dey camp for Germany. See money wey that girl dey open him mouth, take dey count, dey talk say na so the Igbo man come give me 50,000, and na so later he come give me 30. The other day he come give me 70. Upon all the money, my people, that lady carry money go give one yeye black man. And that black man so, my people, he claim say na the man wan marry her. And really, the man go do push and start marriage with her, because there are many men wey be say they sabi do push and start marriage. They go deceive you with push and start marriage. They go put money for your head or zuo money, 24 naira. For you, you say, "Oh, the man love me, I don marry." Owo zuo no wayaji. Ozuo marriage wey many of una dey. At the end, this woman na camp na she come dey. See the money wey she dey calculate or dey talk comot for her mouth wey oyibo man dey give am, dey give am, dey give am. Ozuo ekpa. Look at today now, your life come frustrate. You wan please one yeye man. Marriage na by force. Marriage without money is zero. Marriage without, what's it called? Peace of mind is zero. Oh, my sweetheart, happy Sunday, my darling. How is my princess? I see her today. I say, wow, fine girl. Eh? Marriage without this thing na zero. All of una wey dupe oyibo man, wey make oyibo man cry. Look at you, look at you guys today. Cry come enter una life. God come turn am around. Na the man, na the black man wey una come marry, come dey beat una today. Come dey make una dey cry. Carry all of una money, go invest in Nigeria. And even those men sef, they are still crying because those money so no be they work am, no be they get am. Do you know why oyibo men dey get money? Do you guys know that? Me, I tell una the reason why oyibo men dey get money. Oyibo men dey still get, na the same strength wey you get, na im oyibo man still get. Some of oyibo men, they dey quick dey start work at the age of 16 years, 16, 17 years. They don dey work and they sabi save. Oyibo man sabi save. Oyibo man no dey show off like the way we Africa dey show off. Say, "I get this, I get that." Okay? "I get this, I get that." Oyibo man no dey do am like that. So oyibo men, they sabi save, the ones wey dey work. So that is why all those money wey they dey give now, no be say they over get am or maybe they be mumu. If they love you, they love you. If oyibo man love you, oyibo man don love you. That is why oyibo men, they dey quick dey fall in love and they dey quick dey fall out in love. Look at Korah today. Dean love her. Dean fall in love with her when she don't even have anything. And Dean fall out of love when she get something. If na black man, na him dey marry Korah. Black man go pretend as if say she love Korah. Oh, black man, you go here. No, just go there. Oh. If na Dean na black man, black man go pretend. He say he love Korah. Meanwhile, he no love Korah. Black man go pretend to Korah say maybe he na mumu. Anything wey Korah tell am say go and do this, he go say yes ma. Go and do that, yes ma. Just to get that something for Korah hand, just to collect Korah money, just to collect that thing wey Korah worth. That is black man for you. Oyibo will not do it. If you like, you get money, they go fall out of love. They go fall out of love. They don't care how much you have. That is why I love Oyibo life more than African life. They don't care how many millions you have in your bank account. If they are, you know, if they don fall out of love, they don fall out of love. Nothing you go tell them again. They go hear. They don comot, they don comot. If na some people, na im Dean, if na some men or some black men, na im be Dean, Dean will never leave Korah. D will still be, you know, be there. Dey do say, oh, Korah now, Korah is now making money. Let me be there. Let me still enjoy the money. But D walk out. D waka comot. D waka comot. That is white men for you. Black men, black men, they are demonic. They are evil. They be witch. Yes, look at the way even you sef, if you take treat a man, after you don collect wetin you wan collect from am finish, now you dump the woman. You no even care if that woman go feel no the feeling, nothing, nothing. Many black men dey do women for abroad. They go be an episa. They go collect all the shit wey dey their yansh, carry am, you know, carry am come out. They don't care. They go feel say odeshi, they go go juju men, do all the old juju, so that if that girl or that woman go swear, those ones, those juju no go reach their body. There are many black men, and many of them still dey enter RIP by untimely death. They go sleep, they no go wake up because of the evil that they do. The evil wey be say that they do. Look at even the women sef wey still marry black men. Many of them dey suffer for Owozuo. They go pretend as if say all is well. Meanwhile, all is not well. All is not well with them. They are just pretending. They dey pretend. Now they will come and come tell you say their marriage is the best marriage so far. Meanwhile, their marriage is push and push, push and push, push and push. They dey manage am, they dey pashi pashi am, they dey pash am, they pashi, they pashi, they pashi. Na im the marriage be. You see, I beg na so. My sister, out of black men, na 19 na bad, na only two na good. Out of black men, 20, out of 20 black men, na 19, 18 bad, na only two good. You no dey see all the old black men take useless all the old black women life. Okay, na because say dem no dey cry come out. Na because say dem no dey cry come out. If you see the way some people wey dey come here, they go frustrate their life for them. They go even deceive them. And don't worry, I love you. And meanwhile, even the love no dey reach belle. The love na just half. They go frustrate all the, you know, frustrate their life. Anyway, sha, I no even blame them o. I no blame them. I no blame them because na our girls, na im make many of them dey lazy for Europe. All these girls go, they will keep men for house. They'll go do ashawo kobo kobo. They'll go do ashawo, carry the money, give one man. Carry the money, give one man. So now those girls, na im just useless all this black men life wey dey abroad. Na im frustrate their life for them. They go dey Nigeria, they go be hardworking men. They go come Europe. That time, black girl go put them. They will use money to dey baff black man. God forbid. I reject it in Jesus' name. And even many of them, all because of frustration, mental health issue, they'll enter Facebook, they go dey put different, different comment on people video. They craze you, they mad because they are frustrated. They are depressed. They dey sick. Some of them dey mental health. All those people wey dey put evil comments, some of them dey sick bed, mental health. Health there, that is why na to just put bad bad comments on your video, they will come happy because they are frustrated. They are frustrated. So my people, I no just want quick, I no just want to stay long, but Madam Analyzer, I use God beg you, Udegene, you see me, you see my face, you see me. Eyi gwalo meme, e gwalo meme. Na every anyhow now to beat you. I beg you, please. Stay your lane, I stay my lane. Everybody bear the papa name. Everybody bear the mama name. You understand? Agawela agwụgwọ agwa wee mee. Na people, abeg, not much just come stand for this everyday here wey live video. You know, just dey carry matter, matter wey no reach anything. Ada nyenye, a nyenye, a nyenye, adu azolo e, azolo e, who never fair hear am? Because say you dey zolo am, you dey zolo am, you dey zolo am. That person go come hear am. Eh? That person go come hear am. Wakina, wasunu, ena. What is this? Wetin be all this? Person dey mind their business, dey go. Ba. Why kwe? Shebi don enter house for na ole ba, or the return. That is it. So my people, abeg o, if you just get, in fact, if you never marry, no go marry poor black man o. Marry man wey be hardworking o. Marry man wey be hardworking, man wey dey work. If you go marry man wey e no dey work, right from time, na you dey cook for am with your money, na you go buy am clothes, na you go buy am shoe, na you go buy am everything. Auntie, if you don born for inside, you go nowhere, and unless say you wan turn yourself to a single mother, no problem, because single mother, they dey pay una well well. Ehen. So unless say you wan put yourself into single mother, because many girls wey be say make dem, you know, make dey use today or make dey beat today, na right from time they take put left hand for the friendship. Right from time. They see o, they see am o, based on say love. Ogun Ogbe love. Who love help? Me love a man without money. I dey craze. Me go love man. I go come love one man wey money no dey there. I dey kolo. I dey craze. They swear for me. I no try am right from time. I no try am. I no go there. I no dey go there. Go out of me. Right from time, me little okpe na enye mi. Okpe na nwa ụwa na enwe na ebero. And sister, I never even date a man wey e no even get documents. Uwe sha. I never date a man. You understand? You wan born for man, you do not get documents. The man no get documents. You wan born for man, you na ashawo, you keep the man for room. And not go anywhere. Fine boy, you be fine boy. You go do ashawo, come back, come give money, give am to the man. Tell dem you go buy am different designer clothes, designer shoe, designer bag, watch, everything. Oh, no come out o, so that other girls no go see am. Other girls wey still be like them, wey dey use money take dey baff men. Una condemn all these men, sha. Na una. Because Nigerian men, they are very hardworking. You want to lazy. They be no lazy. Now, many of these those women, na im make all the man come lazy. And that is why all these men, they do, no, they deal with una. I mean, they happy say they dey deal with una well, well. Most of una, or most of una wey fit go dupe oyibo money, why me boy hone. That is why you guys dey suffer for the wozu wey una dey today. After una don go collect oyibo money finish, dupe oyibo money, and even some of them, they go dey oyibo, under oyibo roof. They go dey fuck, fuck, fuck it up and down. You know, get belle before they come comot for the oyibo man hand. Some of them sef go even deceive oyibo. I know one lady wey deceive oyibo. The man wey give am belle, the man for fua, the man dey fair. E fair well well. Now e go born. Born finish, na the pikin fair like oyibo pikin. As the pikin come dey grow, come dey grow. You must know black person pikin. No matter what, you go still know say this pikin na black, and you still know oyibo pikin. Oyibo pikin, you know once. Even the hair, you take know say this one na oyibo pikin. For example, just ordinary hair, you know say na this one na oyibo pikin, na be this. As pikin come, this one happen for Italy o. Italy. And the pikin come dey fefe, they come dey grow am, dey grow, dey grow. Pikin color come dey change, come dey change, come dey change. No be oyibo man come ask am say, "Hello, what is going on?" That girl come run comot for Italy, run go this thing, Ireland, Dublin. When my friend show me the girl, and me myself, I come see the pikin, I say, "Whoa." That girl go Nigeria, go, even the man wey give am belle dey Nigeria. The girl come born am for Italy. And the oyibo man still get more money. At the end, na she come lose. Oyibo man no come win anything for am. Talk less say na pikin. Make una take am easy o. This life na jejeje. Life na jejeje. Auntie Analyzer, la wowo. Ijera no re mi ai we. Abeg, take am easy. Take am easy. Without social media money, una must eat. The time wey social media never come out, I mean, God, me I no understand. Wait o, the time wey social media never come out, una no dey eat. Many of una no dey eat at all. Hey, God o. Hey, hey. Anything you see for street, you wan just pick am. You see say day break, all of una surprise say they cancel Yipe show, abi? Na so day go still break. Mike wey create Facebook go tell una say no more payment again for Facebook. Shebi una eye go clear. I go see that time if una no go work. Una go wake up one day. Na so Mike go just change say no money again for Facebook. No more payments. Una wey dey abroad, una go work that time. No be the ones wey dey Nigeria o, 'cause those ones na also grant they dey. Yes, because those ones, me, I no really dey care say those ones dey make the money or maybe they dey hustle to make the money. But the ones wey dey abroad, wey we see opportunities. Ha! In fact, let's be honest, na this abroad, na im opportunity dey pass. Anything wey you wan do, you go do am. Even the ones wey no even get document sef, they go still go borrow, go still work. They go still dey make their money. How much they dey pay them that time? 200. Like, somebody, me na fit give my docu, give somebody, go take the work. Maybe, for example, at the end of the month, that person fit give you 200 every month, say thank you, or 150. Na so e be. 150 or 200. And people are still working. They dey make money. Shebi I told am say years ago, e don tey, one guy, one Igbo guy, I no know am o. The girl na my friend, na as senior and sharp. But she just marry. She no get document. The guy no get document. And the guy was working o. Suddenly, the docu wey him take dey work that time, they come go dey go make a complaint. Police come go dey look for people wey dey use that docu take dey work. So that guy come comot for the house wey him dey. He was homeless. He get the house wey we say my husband get. That time we never put am for rent. Na two bedroom that time. Now I tell my husband that time. So we come give, you know, we come just, I come tell the girl say, make come my house, come collect key. They come go dey stay there. Na free. I no collect one penny for the hand because the guy no, you know, the guy no dey work. So from there, oh, he come dey look for documents wey you go take work. Before I could get one place where I know, if you no get document, say maybe na Dagbo you carry, you wan go to work. Those people na Asia people. They no dey look face. They look the document. Say they wan come look and look and no. I know those place that time. So I come carry the guy go there. My people, if you see the way the guy come dey work, come dey make money, I come even give am my bank account in case if they wan pay the guy the money, so the money go enter my bank account. But the guy na him get, I come give the guy the card. So anytime the guy fit go bank, cash machine, go withdraw the money. The guy work with them for over nearly a year, and the guy make money. He was working. He was earning good money. He come born. Who no get documents? He come give woman belle. That woman come born one. He come born two. Before government come give the girl documents, 5 years. From there, that girl fit come, you know, apply through as he come born now. She said, "Does she get?" You know, the man come still get. You see, for this life, you have to be serious. Until tomorrow, they are still calling me to appreciate what I do for them that years back ago. Where I take put them for house for free. One single rent they no give my husband do. So that is why when that girl come out, that Precious, I no get house, because all those na yeye prank, no come make people to say they want to help una again. Una yeye prank. Who be even get free accommodation to even give una? Nobody even know if this thing wey you dey talk so na truth or no be truth. So my people, make I leave una yarebo. Make I leave una. Say me and you compare this short message. Madam Analyze, abeg, take am easy. Take am easy. Una dey make money for Facebook. We know. Abeg. Take am easy. Because what do I zone why I see a ladian, you go dey drag the matter, dey drag the matter. Who no be hear am say that person be talk to am before? Through your azene, azene, they come hear am, they come dey vex. And saga come still continue. Eh? Why on a saga phone in the Facebook? I want analyzer. Eh? Abeg take am easy o. This life na jejeje. My people, una happy Sunday. Abeg, make una like this page and follow this page. Please help me share this video. Okay, help me share. So na so I wan talk am reach for now. I no get much to talk about. And no be every time was, you know, they drag the zonemi, azenye, azenye, azenye. And really, if not come zenye something, come zenye, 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 zenye. The other party no go hear say that person if you talk to her. That is the truth. Please, it's not nice. It's not nice at all. You can't do good. Hello, Mama Joy. Happy Sunday, ma. I greet you, mommy. That's everything. You know, I beg, make una take am easy. Me wey talk say saga no good. I know the reason why I talk am. Because at the end, you dey curse people parents, dey curse people mother, dey curse Ogun, dey curse all those things. People go see for outside. They go use bad eye, bad eye till they look you. Go say, "Go now. No one tell, no one tell, no one dey curse, curse for Facebook." E no good. Sometimes just do your things. If na 10 people dey watch you, you are okay. If na five, if na one, you are okay. Do your video, drop am put for there, comot. Good name na im better pass gold and diamond. So my beautiful, my wonderful people, make I leave una for now. Once again, happy Sunday. I wish you guys a very beautiful week ahead. See you guys next time on my show. God bless you.